Dá méid má in an láscoile a dhéanamh cé lá around nach tú. A lá dearnach. A lá dearnach probably. I don't know. An cuimhneáin is fearlumm ar scóil ná an turas Belfast é Bliain cethir agus ag caiint le na buachaí óla Austrráil. Mar thuas in méil firsta in Bliain cethir agus bhí daltaí héidir bliana ag an pointe sin a chosant ó buachaí ó New Zealand an ihe ar fad. An idir Bliain in Oman agus caiimh focus ar Barcelona agus an ceoldrama go háirithe na seomna íthe bhí siad cósan agus téas gom ní bhéimiid an rud céine sin é bríomhrí agus go sin bra. Well, tá Rasmus Susan sin. Tá Rasmus Susan sin. Beidir like... You've had more than that. An ceoldrama le linn hidir Bliain an mucán agus an remake ag an deire agus nóí an gur bhrisméid glunne ar an státe. Oh yeah, so nor bhí muid mé ferrichte. Dáchlús maidin. Dáchlús maidin bhí camera agam agus bhí Michael agus Conor ag ggéir fógad an agam. Le chéile. Le chéile. So, posting with I'm focused on Kermit galore soap sa focused on. Yeah, so the bulbs got off. August we would the picture on like Cage picture on. August Michael there in Teep show, Misha and Teep show. Feel like a cosa like bula. Yeah. August Brandon Shamer knuckle lady or knock tall. Glockermer green graph. Okay, that's okay. The reason K green graph. The Stanley Vader and that, and then from the green graph flash to the green graph and maybe shit. Number 4 mission agus Conor the Union show Clábda Belfast an turas Bliain cethir níor aon piúntagat so níor mar airgeile ahar chuna busa á crash big an gapin eile. The nullig rinnemer bingo kill the nullig agus bhí tréimhse do creite agus bhí gatainine an cardúil agus bhí spirit na nullig le mothúin sin agus bhí an do creite agus. Is so no wrong in a cuinis de bhilga a bhí agunne in nuir bud mé fearsalt astú. Rinnemer pocrena stara and then an drummer agus an interfere agus drummer techno man. Daon star. Yeah, it's very wrong version 10. Beidir an lá sport, bhí sin spríú. Bhí sin go yeah. Le ceap bhí méid lééis sús mar na dads ar. Yeah, soccer holidays, Dave mis agus Dan ceapú. Yeah. Ceannas na rudí is mó a cheas amach domsa ná bhur céad láscoile ná mó céad láscoile cumá. So bhí mis is seomra le rang craimhrú agus gacin breúm le freigraí hortamh agus mó céad láscoile an jabhíon cumá. So ní mór an freigraí agam díomh ach delamid le chéile thar na trí bliana agus is sto gur cheirigh sibse go mórlam cumá. An rang dearnach in military bhí rang Spáinní agus na winter Sarah agus bhí gapinna ag deasa agus ag con. Cuimhneáin is fearlumm ná beidir an ceoldrama bhí trí Bliain cethir spríomh se Cogsworth mar ceann the character Rogers and Brew agus just na léidir ar fáil déanamh an Ashford High School bhí sé éontar go bhór so sé class. Margaí nólaigh é cláiste first. An cuimhneáin is fearlumm an trip is Bliain tree le human remix. An cuimhneáin is fearr tá agam ná dúgam craid lámfar an pela agus ag deasa an dú humor agus ag méú an deasa dú. Rangana óliaachta Bliain haon dó trí. Ní liscom an cuimhneáin dearfacha seo ach cinnte is cuimlumm rá le Conor ó dúning. Ní liscom céhadúir le síos agus fannaún. So tá súgam beidir gur ghlach duine beirt leis an gála sin ach hána rang sin an méid sin lom chuirse go mór leis an scóil agus ceirigh siblam sa cumá le mo chuid bliain farta. Mu teach go Bliain grúpa ná tá tinú go mór leis an Harvest an Ucht agus ná Nuachta? Ó Nuacht. Úsáid the clíní? Agus gan áirlibh. Fáinna deil in na chéile mar na príomhcairde tá agam sa tá fós cairde lemma cairde ón ganscoil so déanam ru chéine. Fanna daagháil le chéile
ná den darmad ar an gwe agad bheith ine cé go tapí is gáil se bheith nó se bh leabhart agus fan le chéile fan sa sport mar fé. Tá sé bránach sin fáil ágáil bhí sé chumór an teo an teo an téimir an rán gur má go leid an eisbeir sin go agus gonáid is a toki. Daoine sibh atá lán na foiinemh lán na beag so agus sibh ag fágan na scoile buine í trí as gacrod gach deis a hagan i bhirtro agus buine í lán tána fasan sa. Nuair an tálamh lean ormh leis an cadm ínta atá crutha agam le chéile fána deagháil le chéile agus chunigí déidirtí hain lean for chuid bring Mar bblianúpa tá sibh go léir lán le scileanna agus cailí sibh na scileanna sin úsáid tá is gom go maiid gatainna sa bblianúpa in anmhaí agus tásúla gom má riomh hagmuid go léir ráise chéile sa bliana bheith sibh go léir sásta mar tá sé tiltha go léir go. Slán agus go náir libh sa tewci. Seachta go na ha mintar Cillian. Tá mé géirí browner mar rá. So mór gansaí féin agus mór seacéid féin a cá. Agus gur mágad a sult anna. No. Agus ag teach déin ó gurnta. Agus an hassle go léir ach agus gur mágad lein seacéid sin. Níor riú san na tá sé mar hasca ná. Dá mé fá an cóirle a thuirt is héna céadlíonn cén cóirle a thuirtí Dún féin? Dí héna céadlíonn. Stop ag caithh de grúig leis na banda sin tá sé cógrána. Also kaint, okay? Fanamach ó Jan. Yeah. Could you blian a cahar, Defo? Níl an man bun das. Don't do it. Not that. No. Okay. Agus an grúig garm, like no. Like, don't be too paste, like no.